Bueno, kay horaspika kay shina compañíaspa katinchik kankunapak wasikunapi hatun Dios bendiciachun kay 12 del mediodía 18 minutos kajpi kankunapak wasikunaman shamunchik. Ashtawan karin shuktaj ashtawan kay horaspika visita wawkikunata charinchik nachu wawkikuna y panikuna Radio 101.7 pak wasikunata Ministerio de Alabanza Grupo Folclórico Kawsaypak kay Iglesia Achikpacha, director wawki José Luis Cauquilla, Iglesia Obrero Tomás Carrillo y Pastor Pedro Valdés. Dios bendiciachun alli shamushka kankunapaj lugar tiempo mi kan kay horaskunapika. Dios bendiciachun wawki Tomás Carrillo, nación obrero de la iglesia. Dios bendiciachun alli shamushka allimi kanka saludana llaktaman wasiman chayana. Horaskunamanta wichiman kankunapaj espacio kan. Dios bendiciachun. Pagui wawki punta lugar wawki doctor shinallatik doctor y pastor y Jorge Moyolema y kay Chimborazo markata pushaj tukuy kay organizacionpaj pushaj wawkita saludani washaka tukuy mashna kay radiopi trabajo wawkikunata tanto Radio Coltapi y kay FMpi trabajkunatami Señor Jesucristo shutipi saludani. Buenas tardes, ñukanchik shamunchik Quito hora norte ladomanta iglesia Achikllapacha. Chaymanta shamunchik ñukanchik kay jovenkunawan punta lugarka Tayta Diosta pagui ninkapaj y washaka Tayta Dios ñukanchikman kurka ñukanchik jovenkunaman shuk discográficota grabarkanchik. Entonces Diosta pagui ninchik kay momentokuna paypa ministeriopi trabajashpa shamukunchik punta lugarka Dios solo pagui kay radiopi kunan kay tiempo oportunidad kushkamanta kay lugarpi kanchik y achka bendiciones Chimborazopi tukuy uyaj wawkis panis y ñukanchik kaypi Tayta Diospaj sirvinkapaj ñukanchik jovenkunawan kaypi kanchik y Diosta pagui nishpa shuk cantuta cantashun nishpa ñukanchik wawkikuna kaypi tantanakushpa kay lugar kaypi kanchik. Bueno, kay horaska alli kankanachu manaraj ashtawan kankunapaj sumak trabajo nuevo discográfico tawiachispa alli kankanachu kay horaska parlana allitatanachu bueno mashna puratik integrantes pikunallatak y ashtawan karin alli kanka parlana nachu imamanta kay shuti kawsaypak imashi nishpa churarkankichik alli kanka parlana ashata kay horaspi. Buenas tardes, nishpa saludanchi tukuy kay Ecuador markapi kawsaj wawki panikunata. Ya Dios bendiciachun y kayman shamushkanchi ñukanchi kay grupo Ministerio Folclórico Kawsaypaj Quito llaktamanta. Bueno, ya Diospaj munaymanta shuk trabajo discográfico llukchishkanchi kay álbum titulado Amor Incondicional. Kawsaypaj kay shutita llukchishkanchi imamanta. Kay grupo mi kallarirka kay año 2011 watapi y kay chu mashna sukta wawkikunawan kallarichirkanchik kay ministeriota formashpa kay uchilla wamrakuna maykankunaka uchilla wamrakuna kan chashna trabajashkanchik y kawsaypata churashkanchik kawsaypakmi kan wiñaypak nishpa o para siempre, o sea, kay grupo mana wañuna mana tukurina kashkamanta kay grupo mi shamushka generación en generación chaymi ñukanchikpish mantenishkanchik chaymantami kawsaypak churashkanchik. Bueno, ashka alli kan nachu demasiado importante chay palabra ashtawan karin wiñay wiñaypak y Dios shamun horaskama Diosta sirvishpa kawsanapak y kaypi alli kanka nachu bueno kay primer trabajo discográfico ka a lo mejor mashna temastatak charin y tukuychu kankuna ashtawan karin sumakta killkashka o a lo mejor mayinkunaka inéditas alli kanka parlan. Amén. Kay discográfico Amor Incondicional charin chunga temakunata. Chaykunaman kan tukuy inéditas grupo ukumanta llukchishka maykankuna charin shuk mensaje shuk tema 10 pi charinchik mama nishka shuk achka experiencia shuk ñuka shuk primopaj mama wañushkamanta pay killkashka shuktik jovenkuna reflexionachun mama kawsakpiri paykunata yuyarichun paykunapaj ima mandashkakunata shunkupi wakichishpa y chaymanta charinchik como tema San Juanitos, danzante, tukuy ritmo, tukuy género jovenkunapaj yuyajkunapaj tukuy sumak uyanakuna kan ya Diospaj primeramente paypaj inspirashka cantokunami kan ñukanchik kay grupo ukupi llukchishka ñukanchik tukuy shunkuwan rurashka ya Diospaj. Bueno, kay tutamanta, bueno, ñami chawpi punchayshpa katin, nachu ashtawankarin mayjin tematata uyachishun kaypi tukuy radio tuyajkunaman. Bueno, ashtawankarin corte número 1 nachu kawsaypak imamantatik kay tema llukshirka, pitaj killkarka, alli kanka parlana nachu. Amén. Bueno, kaypi charinchik kay tema número 1, kushikuyta, kushikuyta charinchik kanpak juyaymanta Dios. Bueno, kay alabanzatami killkarkani ñuka como director, kay, bueno, kay alabanzami kan durante unos 5 años killkashka alabanza. Kay alabanzatami killkarkani en un momento maypi ñukalla kashpa, Yaya Diosta maypi mañashpaka nirkani, mayta rishpa, maypi kashpapish, kanllawanmi purini, kanllawanmi kani. Ima kashpa, tuta kashpa, punlla kashpa, kanllata yuyarishpa. Y shuk momento cuando ñuka kay Ecuador llaktamanta risha nirkani shuktik llaktamu y chaypimi mayta rishpapish Yaya Dioswanmi rina kanchik, purina kanchik, kawsana kanchik. Chaymantami kay tema número 1, kushikuyta charirkani kuya Jesusllamanta nishpa presentani kay tema número 1, kushikuyta charini. 101.7 FM. Bueno, kay shinami compañíaspa katinchik, kay horaspika 12 del mediodía 28 minutos kajpi compañíaspa katinchik, Grupo Folclórico Kawsaypak kay capital de los ecuatorianos, Quito llaktamanta, kunapak wasikunapi sumakta ashtawankarin nuevo trabajo discográfico takankunaman, ashtawankarin uyachishpa katinmi kay punllapika, ashtawankarin allimi kanka radio tuyakuna, uyashpa katina, y shinallatak ashtawankarin maykuna mensajes texto kachasha nishpa kachay tukunkichik, números de la radio 09 89 93 43 95 man, y líneas habilitadas pishkan ashtawankarin 032 968 905 man. Shina compañías pakatinchik kay horaspika, bueno, allimi kanka, parlakunchik wawki director de grupo José Luis Auquillawan nachu kay horaspika parlakunchik. Dios bendiciachun, allimi kanka kay horaspika parlana, bueno, may shina o mashna purapi integrankichik y shinallatak kay horaspi parlana alli kanka nachu pikunalla ima shuti alli kanka presentana y shinallatak imallapitik paykunaka desempeñan nachu a lo mejor ima instrumentos o vocalistas imallatik kan alli kanka presentana kay horaspi. Bueno, gracias hermano Milton. Bueno, kaypi presentasha nini ñukanchikmi kanchik Suktapura, grupos kan, tukuykunami kan casi mayoría solteros. Bueno, kaypi charinchik 15 joven casados. Bueno, ñuka como director pushakushkanchik kay ministeriota y como vocalista y también guitarrista. Bueno, presentasha nini kaypi ñukanchik wawki Daniel Tiupul, paymi tocan vientosta, primer vientos, y chaypi charinchik ñukanchik hermano Luis Alberto Carrillo también vientos, paypish kan primera voz y segunda voz también. Y charinchik ñukanchik hermano Alfonso Valdés, bajo pay tocan ñukanchik pastor Pedro Valdés paj churi. Chaymanta charinchik ñukanchik kaypi shuk wawki Juan Carlos Auquilla, paypish charangota cuerdasta tocan, charango. Chaymanta charinchik ñukanchik hermano Luis Tazambay, paymi tocan percusión, lo que es batería, bombo, chaykunata tocan. Y ñukanchik vuelta charinchik shuk joven, pay mana kaymanta kan, pay kan costa ladomanta, Félix Santillán. Paymi tocan lo que es quena, vientos, zampoñas, chaykunata tocan. Bueno, chashnami sukta pura jovenkuna trabajanchik kay ñukanchik Quito llaktapi iglesia Chikllapacha y bueno, ñukanchik pastor Pedro Valdés kaypi kay iglesia matrizta rikun y ñukanchik hermano Tomás Carrillo paymi trabajan ñukanchikwan Quito llaktapi. Y bueno, kay trabajota recientemente hace 15 días lanzashkanchik ñukanchik iglesia Quito Achikllapachapi y bueno, achka acogidata charishkanchik, kayna karkanchik shuk presentación conciertopi Quito llaktapi y chashnami kay shamushkanchik kankunaman kay trabajota karashun nishpa, uyachishun nishpa, y kankunami kay trabajota kay radiopi mañay tukunkichik, kankunapaj ima munashka alabanzata a tukuy ritmokunapi charinchik, San Juanitos, danzante, tinku, tobas, tukuy género de musicata charinchik. Y chashnami shamushkanchik trabajashpa kay jovenkunawan, mana, bueno, kay jovenkunami mana kan solo ñukanchik kanchik ishki iglesiamanta, kay iglesia Amulaco Chalomamanta joven kawsaj jovenkuna y kay Amulapu Luquismanta kawsaj jovenkuna, Quitopi kawsaj jovenkunami tantanakushpa kay ministeriota formashkanchik trabajankapa Yaya Diospaj y bueno rishkanchik Otavalo, rishkanchik Oriente llaktakunata ña purishkanchik kay jovenkuna, bueno kay Chimborazotapish shamushkanchik y chashnami trabajashpa kay ministeriowan ñawpakman katishun nishpa trabajashpa shamushkanchik, hermano. Bueno, kay punllapi alli kankapa, bueno, parlana nachu, a lo mejor kay primer trabajo discográfico kankuna kay sumak alabanzakunata tukuy pueblo chimboracense shinallatak mundo enteroman presentanapakka imalayatik rikurishka, a lo mejor difícil o alli imashina kay etapasta pasashkankichik alli kanka parlana. Bueno, wawki, chayta tapukpi, bueno, achka sinchimi kashka kay discográficota grabanaka, primeramente grabashkanchik kay Ambato lugarpi, viaje, maypika ima jovenkunawan maypika ima piñanakushka, mana alli nishkakuna, tukuy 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 ladomi purishkanchik, maypika gentekunapish mana alli nishka o tukuy tukuy pruebastami pasashkanchik. Pero chashnapish ñanpakman shamushkanchik, katishkanchik y mishashkanchik tukuy ima pruebasta, tukuyta mishashkanchik, ñanpakman shamushkanchik, kaypimi kanchik, y Yaya Diosta pagui nishpami kay, bueno, kay proyectota tukuchishkanchik y presentashkanchik kunan karakunchik tukuy kay Chimborazo markapi kawsaj wawki panikunaman kay sumak trabajo discográficota. Bueno, kay horas alli kanka nachu, bueno, ashawan parlashpa katinkapak mayjin tematatak uyachishun kay horaspi radio. Bueno, kay tema número 5, track número 5 ta uyashun, kay ritmo danzante, ñukanchik kay Chimborazopi achka ashkata munanchik kay ritmo danzante y Quito llaktapipish ashkata ña kay alabanza Jesusta katikuna sonashka, bueno, kay alabanzami kan Jesusta katikuna tantanakushpa tukuykuna shunkumanta kantakushunchik nin, maypi kaypi campañakunata rurashpa concierto festivalta rurashpapish mana ima chay ganana yuyayllawan, sino tantanakushpa Yaya Diostaka shuk shinalla tukushpa shuk shunkumanta kantakushunchik nishpami kay temata llukchishkanchik al ritmo de danzante, track número 5, hermanos, y kaypimi presentan Jesusta katikuna al ritmo de danzante. 101.7 FM. Kay shinami compañíaspa katinchik, kay horaspika ñukanchikwan tantalla Dios bendiciachun, ashtawan karin sumakta, ashtawan kaka grupo Kawsaypaj kay capital de los ecuatorianosmanta kankunapak wasikunapi uyarinmi sumak kantashkakunawan, mushuk mushuk kantitukunawan. Asimi kanka kankunapish ña mañana sumak kantitukunata kankunapak wasikunapi uyashpa acompañankichik. Dios bendiciachun. Kay horaspika, bueno, ashawan parlashpa katishun, asimi kanchik ñalla enlace radialta charishkamanta, asha minutukunata charishkanchik. Kay horaspika, bueno, alli kanka parlana nachu wawki líder de la iglesia nachu. Kay horaspika, bueno, imashinatik kashka kay como líder de la iglesia kay grupota pushana, a lo mejor sinchichu kashka o fácil alli kanka parlana ashata nachu. Milton, ñuka yuyaypi achka sinchi trabajo karka ñukapak kay momentokunapi. Kay ministeriota pushankapak ñukapak achka costashka. Primero, Tayta Diosta mañana chiwashaka ñukapak kashka ayuno y oración jovenkunamanta Diosta mañana. Y ñukapak kay yuyayta rikushkani, segunda Timoteo capítulo 1 verso 2, capítulo 2 verso 1 pi kashna nin Dios Santo shimi. Tú pues, hijo mío, esfuérzate en la gracia en que en Cristo Jesús lo que has oído de mí ante muchos testigos, o esto encarga a los hombres fieles que sean idóneos para enseñar también a otros. Kay shimi ñuka shunkupi yaykushka. Dios churarka ñukanchikman shuk responsabilidadta. Diospa ministerio pushankapak, pero mana ñuka iglesiallapi pushankapak, sino que obrata o hechos rikuchinkapak. Dioska churarka minkarka ñukanchiktaka paypa cosa servicio. Entonces chay ñuka yuyaypi tiyashkamanta cada ministerio ukupi, bueno, ñukanchik iglesiapi tiyashka jovenkuna, shinallatik coro, pani ministerio de coro, shinallatik escuela dominical, ministerio de caballero, achka departamento ministeriokuna tiyashka, entonces chaykunapa ñukapa yuyaykuna achka tiyashka kay verso nishka ama sakiri sino fuerzarina kanki. Dioska churarka shuk minguita ñukanchiktaka paypa obrata servish kawsachun. Entonces chay ñuka shunkupi yaykushkamanta ñukapak achka trabajo kashka kay momentokuna y kay horaskunapi sinchi momentokunapi paykunawan purina tukushkani Diospa cosasta Diospa santo shimi nishka shina willashpa paypa obrata ñawpaman apankapak wawki. Bueno, kay shinami nachu director parlashun ashata kaypi nachu ashtawan karin. Bueno, kay punllakuna mayllapitik presentacionta charinkichik kay Chimborazo shukta provinciakunapi alli kanka ashnata parlana kay horaspika. Bueno, pay hermano y bueno, kunan chari shamurkanchik kay Dios munayta kushkamanta, samayta kushkamanta, bueno, shamunchik kunan kay shuk matrimonio me invitarka kay Callejón Altoman ña kaymanta rishun chayman wawki ñukanchik shuk hermana invitarka shuk matrimonioman chaypi kashun chaymanta tarde kashamushun ñukanchik iglesia achiklla pachapimi shuk hatun tantanakuy tiyan kunanmanta domingo punllakama chaypi kashun kunanmanta miércoles punllakama chaypi kashun ñukanchik tukuy wawkikunaman y chay Dios munayta munakpika y mayjan invitashkakunaman shamushunmi participashunmi chashna wawkikuna kay trabajota kaypi sakinchik mañashpa kankuna uyay tukunkichik kay danzante ima alabanza uyashkakunata munashpaka mañay tukunkichik kay trabajotami kunan entregakushun kay iglesia achiklla pachapimi promocionakushun ña kay Quito llaktapika ña casi achkata promocionashkanchik kay kunan shamushkanchik kay radiopi kallarichinaman kay trabajo discográficota. Bueno, alli kanka nachu ashtawan karin mayjankunaka a lo mejor ña invitasha ninka chikan chikan conciertokunaman no sé mayllaman pero alli kanka nachu ima numeroskunamantik contactota ruray tukun o pimantik parlay tukun alli kanka chayta parlana kay horaspika. Bueno, kay pasota kusha ñukanchik hermano Luis, vocalista del grupo y paypish ashata parlanka kay invitación maymanta contactos kunata chayachina kan ima iglesiaman. Bueno, mis queridos hermanos, que el Señor les bendiga a todos los radioescuchas que se encuentran en esta hora y bueno, somos del grupo Kawsaypak y cualquier invitación, cualquier bendición al ministerio nos puede contactarnos al número 0985 063 158 o al número celular Claro también al 098 36 28 59 4 o al correo electrónico kawsaypak@hotmail.com. También nos puede seguir en Facebook y YouTube, Kawsaypak. Bueno, desde el fondo de nuestro corazón queremos agradecer primeramente a nuestro Dios y luego a cada uno de los administradores y directivos de esta emisora. Y queremos despedirnos con una alabanza que dice: hermosa mujer. Cada vez que la canto, cada vez que la escucho, esta alabanza me hace recuerdo ese tiempo en que Dios me dio esa bendición en mi vida. Y quiero, esta tarde quiero presentar esta alabanza desde el fondo de nuestros corazones para todos ustedes. Si es que ustedes tienen a sus esposas, a su enamorada, al lado de ustedes, pueden decir: esa canción es para ti, mi amor. Hermosa mujer. Sentimiento Kawsaypak. Radio La Voz de Ayer. La Voz de Ayer. Kay shinami compañías pakatinchik kankunapak wasikunapi hatun Dios bendiciachun kay sumak sumak tardepika ashtawanka sumak alabanzakunata Grupo Kawsaypak kanpak wasipi yachishpa acompañanmi. Horaspika hatun Dios bendiciachun y ashtawan karin últimas palabras así nina kankapak nina kay horaspika kanpak lugarmi kan nachu wawki director José Luis Auquilla Dios bendiciachun kay horaspika. Hermano, gracias. Kay tiempota ñukanchikman kushkamanta y kay sumak alabanzas kay tiempota ñukanchik despedishpa rinchik kay lugarmanta y Y también invitashpa kay tukuy kay Cacha lugarpi kawsak wawki panikunata kay iglesia Mulapulu Quispimi shuk hatun tantanakuyta kunanmanta kallarichin. Kay campañakunami kan punlla horaskuna desde las 3 de la tarde hasta las 8 de la noche. Chaypimi invitanchik tukuylla kay iglesias cercanas de Cachapi kawsak wawkikunata y también saludashpa tukuy kay Mulapulu Quispi wawki pastor Pedro Valdés, hermana Francisca, Cochalomapi tukuy wawki panikuna también mana nombresta yuyarini, pero tukuykunata saludani. Y chashna nishpami kay lugarmanta ñukanchikpi ña tarde kaña chaypimi kankunawan kashun nishpa y kaymanta rinchik kay Jón Altopi ñukanchik kay hermana shuk matrimonioman invitashkamanta Angélica Vallapaj matrimonioman rinchik kaymanta kay grupo Ministerio Kawsaypi chaypipish kay discokunata hatukushun promocionakushun y mayjan wawkikuna uyakushpaka chayman ukta tantanakunkichik kay discokunata kankunapaj wasipi uyankichik. Y chashna nishpami hermano ñukanchik kay lugarmanta ashkata agradecishpa kanpak kay tiempo espaciota kushkamanta nishpami ashkata agradecishpa ñukanchik kay hermano Milton kanta ashkata pagui nishpa kay lugarmanta retiranchik hermano. Dios bendiciachu. Bueno, manara ganchurishpa nachu ashimi kanka, bueno, Gawijón Alto yachin nachu mana. Bueno, eso ñukanchik, perdón, ñukanchik mana kaypi kawsashpami mana alli pronuncianata valinchik nombrekunatapish. Primeramente, perdonankichik, chaypi chaymun kashun kaymanta rinchik hermanos. Bueno, kay shina compañía alli kanka nachu últimas palabras, hermano líder paginina, radio tuykunata y ashtawan karin kay tiempomanta, ya Dios punta paginina alli kanka. Pagui wawki Mintuli ñuka shuti tukuymanta yalli kay Chimborazo markapi wawki panikunata animachini kay laya Diospuk ministeriota ama sakirishpa ashtawanpish ñawpaman pushashun, porque Dios churarka ñukanchiktaka paypa cosas obrata servishpa kawsachun. Dios churarka cada uno Dios charin shuk talento dones, entonces chayka Dios propósito charin cada uno ministerio servichu. Chayta Dios kushkataka cada punlla chayta servishpa kawsana kanchik. Ñuka tukuy shunkumanta pagui nishpami kay Chimborazo markapi tukuy uyak wawkikuna, panikuna, llaktapi tukuy kawsakkunatami ñuka tukuy shunkumanta Dios solo pagui nishpa agradecishpa ñukanchik kunan chishi igual ñuka wawki director nikush shina Iglesia Mulapulu Quispi sumak sumak tantanakuy charinchik. 37 años de evangelio ñukanchik Iglesia Mulapulu Quispi yaykushka achka watakuna pasashka y ñukanchik wawkikuna migracionpi kan, wakinkuna kan Cañarpi, shinallatik Cuencapi, Guayaquilpi, Quitopi, Ambatopi kan, shinallatik shuktik hatun llaktakunapipish kan, uku Venezuelapi, shinallatik Estados Unidospi, Españapi. Entonces tukuy wawkikuna creo que internetpi uyakunkichik, tukuykunatami Dios solo pagui nishpa kunan chishika tantalla Tayta Diosta mañashpa pasashun nishpami tukuy shunkumanta igual kay radiopi trabajo wawkikunatapish confederacionta pushakkunapish kunan chishi tantalla chaypi Diosta pagui nishpa agradecikushun, igual kay radiomantapish invitanchik creo que chaypi kanka y Dios solo pagui nishpa ñuka tukuy shunkumanta pagui nini nachu. Dios solo pagui. Bueno, kay shina kankunapak wasikunapi compañarkanchik grupo Kawsaypak kankunapak wasikunapi rirkami allimi kanka mayjin wawki últimas palabras y mayjin tematataj presentashpa sakinkichik radio tuyakkunaman alli kanka nachu. Bueno, primeramente les saludo a todos radio escuchas en todo Ecuador, a nivel nacional e internacional. Bueno, mi nombre es Luis Tazambay. Bueno, gracias a Dios porque nos ha dado estas bendiciones de poder estar en un grupo, en un ministerio. Primeramente para pedir a todos los oyentes que oren mucho por este ministerio. No ha sido fácil estar donde estamos. Hemos cruzado muchos momentos de dificultades, hemos derramado lágrimas, pero por la misericordia de Dios aquí estamos y seguimos, y ahora con una gran bendición, promocionando este primer volumen discográfico, Grupo Kawsaypak, y vamos a presentar el track número 9, Digno Eres, a ritmo de Reggae San Juan. Bueno, kay horas manara anchurishpa allimi kanka saludana nachu kay horaspika. Bueno, en este lugar agradezco, hermano Milton, por este espacio. Quiero saludar en la parroquia Cacha a mi padre, pastor Pedro Valdés. Mi nombre es Alfonso Valdés, vivo en la ciudad de Quito. Y gracias a la voluntad de Dios también integro y soy parte de este grupo Kawsaypa. Gracias a Dios nos ha brindado los talentos y esperamos seguir adelante. Gracias por el apoyo de mi padre también espiritual, Pastor Pedro Valdés, y toda mi familia que está en la parroquia Cachi. Muchos saludos también a mi abuelita que está en Amulaco Chaloma, y a todos los hermanos que nos conocen, a todo este grupo de jóvenes. También de la misma forma invitamos que desde esta tarde empieza la campaña en Amulapu Luquis. Están cordialmente invitados y ahí también vamos a estar presentando con este grupo de jóvenes. Gracias, hermano Milton, y que Dios le bendiga. Muchas gracias. Compañíaspa katinchik kankunapak wasikunapi kay horaspika hatun Dios bendiciachun ñukanchikwan tantalla kashkamanta. Bueno, mana chariyachinchik ashtawan saludajkunata nachu, bueno, chayllami yuchin kay horaspika. Mana allimi kanka saludana nachu, kanpak lugar kanpanik saludapanki. Buenas tardes nishpa saludani ñukapish tayta Amitopa shutipi kay radiopi trabajaj hermanota. Y ñukanchik kay jovenkunawan shamushkanchik paykuna Tayta Diospa obrata kay shina Diospa ministeriota ñanpuman apakushkamanta paykunata ayudashpa ñukanchikpish shamushkanchik. Ñuka saludani Amulacocha Lomapi tukuy mashna kay radiota uyaj turi ñañakunata y shinallatik Amulapo Luquispi ñukanchik hermano pastor Pedro Valdés y ñaña Francisca, tukuy chay iglesia Puluquispi mashnalla turi ñañakuna chaypi kajkuna pushak turikuna shinallatik hermano presidente Quitomanta Alfredo Urquizo y paypaj tukuy familia ña paykunapish ayudakurkakuna Diosta pagui nishpa paykunatapish ñanpaman richun nishpa ñuka partimanta chayta saludani. Ñuka shutimi kan María Tazambay. Dios se lo pague, hermanito. Bueno, kay shina compañíaspa katinchik teléfonopi kay wawkitapish charinchik nachu. Bueno, maymanta kayakunki wawki, kanpak lugarmi kan kikinpak shuti, maymanta kayakunki. Buenas tardes. Buenas tardes, tukuy kay Chimborazo markapi kawsajkuna. Dios bendeciachun kay parroquia Cachamanta riqsikuni tukuy kay Chimborazo markapi kajkuna. Ashtawanka ñuka joven wawkikuna Quito llaqtamanta radioman rirkakuna, ñuka churi, ñuka wawkikuna iglesiamanta grupo kawsayta. Chayshina kayna semana sarunkilla kay sumaq trabajota rurarkakuna. Bueno, tukuy Chimborazo markapi kajkuna, shuti llaqtapi kajkunapish kunan chishi las 4 de la tarde hatun tantanakuy ña kallarishun y shina kajpika ña shamushpa katipankichik y kay grupo kawsaypaj trabajitukunata kankunapaj wasipi carropi charishun nishpapish shamupaychik, kaypimi katukushun, kaypimi katukushun, shamupankichik tukuykunatami kaymanta uyarikuni. Dios bendiciachun y tukuy pachapi kaq wawkikuna ña iglesiakunamanta. Bueno, Quitomanta ña achkakunami kaypi ña tantanakukunchik y las 4 punto tukukpika ñami kallarishun. Shinashpaka Dios bendiciachun wawki locutor y bueno, ñukami ocupado kaypi kashkamanta mana radio uyarirkani y kayna tutamanta chaypi saludashpa pasakurkanchik. Y locutor wawkikunatapish roganchik martes y miércoles transmisión vivo en directo. Por favor, kankunapish ya a las 4 punto kaypi instalado kachun nishpami kaymanta rogakuni. Dios bendiciachun. Kay shinami kankunapak wasikunapi compañanchik. Bueno, teléfonopi kayakunata charirkanchik, alli kankanachu mayjin shuk parlananachu, maypitik ashtawan katkiri tukunchik kay CD-kunata o maypitik katuy tukunkichik, ñukanchik ashkata munanchik nishpa tawkakuna kayannachu, alli kanka parlana radiota uyakunaman. Bueno, kay mi adquirinkichik kankuna kay ñukanchik hermano pastor Pedro Valdés nishka shina kay iglesia Achiklla Pacha Mulapuluquis kacha kacha lugarpimi kay trabajotaka kay kunan tuta conciertopi hatukushun. Mayjan wawkikuna charishun nishpaka chaymanmi chayachi tukushun y Quito llaqtapipish iglesia Achiklla Pacha Quitopipish chaypipish hatukunchik. Bueno, kay trabajo originalta adquirichik, mana ña chay piratishka atisqataka achka dañota ruran nin, pero bueno, kay trabajota ya Diospaj munaypi kankunaman entregaspami kay kay Chimborazo markapi sakinchik kankunaman uyachishpa kay sumak takikunata. Wawkikuna, chashnami kay Grupo Kawsaypak kaymanta ashka contentomi rinchik hakuchi nishpa ñukanchik shukti llaktakunaman. Bueno, kay shinami kankunapak wasikunamanta anchurirkakuna. Hatun Dios bendiciachun kay sumak alabanzawan kankunapak wasikunamanta anchurinmi. Bendiciones.